วิธีการฟิตติ้งไม้ของเด็กบ้างดีกว่าครับว่าแน่นอนเราดูวงสวิงไปแล้วแต่ตอนนี้ยังอยู่กับน้องวิกกี้น้องทีเคแล้วก็คุณเอริกครับ so Eric right now I know we've been through this process before but I think in junior it's going to be a little bit different from the body so we're going to use the 3D fitting right Yes, so for today we're going to use Vicky and we're going to have her start with hitting 5 pieces of irons. Okay. And then we'll find what is the right weight, right flex that will suit her best. Okay, and it's gonna, let's see the result is gonna affect, I think it's gonna affect anything if we hit not proper club with her, right? So if the club is too heavy or too light, you will see that in terms of the motion will not be smooth, will not be what you want. Yeah, we will see, okay. I think, I don't know, you prepare anything on the computer for me? Later that or right here, right now? Yeah. Okay. So also for junior fitting, it's important for us to understand Let's show the process of height, Okay. weight of the golfer, and then the recommended length. This Okay. is not final, of course. Okay. Subject to looking at the movement of the golfers to establish what is the right weight and the right length. But this is a very good guide because we can simply key in, let's say 35 kilos, or we can key in the height of the golfers, and then the hand to floor release, and the program will generate basically from the database that we have built, what is recommended. Okay. So let's use her info. Okay. So how heavy are you? น้ำหนัก 52 กิโล คือโปรแกรมนี้มันจะบอกมาเลยว่าเด็กเหมาะกับไม้ขนาดไหน Height is probably ความสูง height okay. 163. So we have that as 68 inch. Okay. And hand to floor raise is probably 32. 32. So for Vicky, you will find that driver, she's probably, she can use a man's length, which is 45 inch. And then the total weight wants to be sitting about 290 grams, 300 grams. And then for the rest of the irons, basically for the 7 iron is pretty much man's length. And the iron wants to be something like 380 grams. Okay, so right now we're gonna test, what is it, 7 iron or what? Yeah, all the 7 iron. All 7 iron, okay, so let's test, we have a number on the club. Yes. So,เรามี Start with number 1. Is it? Okay, number 1. Number 1. Okay, number 1 เขาจะไม่รู้เลยนะว่าไม้นี้เป็นยังไง คล้ายๆกับ process ที่โปรเอ็มเคยทำไป แต่นี่สำหรับเด็ก ลองมาดูว่ามันจะมีอะไรแตกต่างกันบ้าง เรามีผู้ช่วยมาช่วยดู Alright, go on. So when I say go, you just hit the ball, right? So there will be our assistant here. How many shots she has to hit? Just one shot? Okay. And what is it? Sequencing. ดูที่จอสีๆนะครับ So for the sequencing, we have pelvis, thorax, hands. Okay. For the peak sequence, same thing. So Leon, if you compare this to PGA standards, what are you looking at? Well, obviously we gotta look in the right sequence. So most amateur golfers, it will not have 1, 2, 3. Vicky is very good in all these areas. She's actually got really good sequence. Okay. The numbers have to be within, as see here, the bond ratios. These are all the PGA Tour ranges. So pelvis is within it. Thorax is within it. It's just that her hands are lagging it behind, but as she grows stronger, she'll be well within the PGA Tour ranges. Okay. But so far the number 1 is... So maybe the first club is good. I don't know. Let's try the second club. Okay. How about we have to do anything more? Okay, here is what we call the body track, and we actually look at a transition from takeaway to transition to finishing. On the Transition, Okay. very good. A little bit on the toe, A little bit until. coming through, still on the toe, finishing up. So there is enough power for her to transit, and she's basically finishing with all her weight on the left foot. Okay. So let's see the second club. How it's gonna be.
มาลองดู ไม้แรกฟิลเป็นไงบ้างวิกกี้ ก็ดีค่ะ ก็ดีนะคะโอเคลองฟิลไม้ที่ 2 Alright, same thing. When I say go, go. Go. so how's the second club John? So obviously we see that the difference between the first club and the second club. It shows that your pelvis and torso are actually not. Your pelvis is moving in the right correction, right sequence, but because your thorax is moving together, it's not showing that it should be 1, 2, and 3. But everything else in terms of after transition is moving correctly. Okay. But I think that I would determine that as because she's a really exceptional player. โอเค But that tells us that probably the weight of the club or flex would play a different factor. so it came like at the same time right the On, pelvic on transition, oh okay on transition you can look at that. how about the weight transfer oh so more on the Well, it's quite even. yeah And then finishing a little bit on the toe. More on the toe. more on the toe Yeah. so what's tell me right now it's from the two club what the difference between It these looks two like the first club produced better result. Yeah, I but think so. Let's not jump the gun. Let's go for okay club yeah let's number go 3. for number 3 1 กับ 2 อันไหนรู้สึกดีกว่ากัน หนึ่งค่ะ 1นะคะโอเค มันเบากว่า Go. good swing so TK hasn't done this never never ไม่เคย because he's too young or Well, we could ask K-Vest to make a junior size. oh okay that's too big for me yes That's almost too big for Vicky. okay As you can see, it's almost it's exactly the same thing as club number 2. yeah Big sequence, as I said, is purely because she's a really good player. She knows how to handle it. But it's telling me that this club, in terms of comparing to number 1, is not as suitable. According to the numbers right here. But I'll play this back again. Wait, transfer. Still a bit on the toes. so pretty much like the second club I would say not as much as second club. This is impact right here. It's telling me that most of the weight for this club selection is on her toes and it's pretty even at impact. Okay. She's transferring her weight to the back, but she's not actually not maximizing it all the way through. okay Vicky let's see the fourth club Same thing, Vicky. Go. good swing so the first two club is like steel fiber shaft and the third one is the steel shaft and the fourth one is steel shaft Well, for us, it's not so important the shaft, but it's more the weight. okay So if I tell you the difference between each club is 20 grams increment. oh okay That's the idea. So Okay. we get from a lighter But club she to a has no heavier idea. club. She has no She has no idea. idea. She don't know what Alright. she's singing. okay well it's look better Very good sequencing. It's very, very good. Numbers are actually better than the first club. Or the second club. Yes, the or third the third club. Let's look at the. yeah let's look at the weight transfer so oh Weight's for even. the heel, very even. Very even. We can see not so bad. But on the back foot, it's great because we can see that she's actually on the whole feet. She's planted, so it's not on the toe. It's quite evenly planted, and going through, that's what Vicky likes to do, a little bit on the toe in. So not bad, but the sequencing is. yes very good The best. so far maybe this club is the best I don't know Let's try number 5. yeah let's try number 5 Alright, same thing. Go. again good swing this kid is so good See, numbers are not as good as the number Number 4 4. yeah you can see her pelvis actually, her torso actually moved up first. So I think among the 5 clubs, your number 4 is the best choice right now. okay we'll see the weight transfer oh we haven't tried her Her own club. Yeah, Her own own club, club, ah. yeah. Let's go and look. We'll look at this. Tells us she's a little bit wobbly. So it could be because it's 460 grams
iron 60 shaft, gram so that's why it's a little bit Radar. too taxing for her. okay she been hit 5 club already but I think there's one club that she has to hit too right Yeah, this is our own club, and we're actually doing a review. This is a 2014-2015 club. So we're doing a review right now and see whether her current club flares better than the others. okay So we can make a decision. we'll see alright วิกกี้ Okay, ลองตีไม้ของตัวเองดู ค่ะ ลองดูหน่อยว่าจะดีกว่า 5 อันเมื่อกี้ที่ลองหรือเปล่า Alright, same thing, Vicky. Go. her own club let's see the number ยี่ตีเป็นไงบ้าง solid solid โอเค Is it solid? It's very good. so I think the weight transfer is good. A little bit on the toe, which is her characteristic. But on the back swing, you can see that it translates very well. She's sitting on the back, and then she released the power. So I will just look at flex for now. In terms of weight, total weight, I think the club is fine. okay so is it better for the fourth club that we see the number Okay, let me share with you the clubs. okay These are the numbers that we have for the club, from 372 grams right up to 448 grams. okay So Vicky's club will probably be sitting at like about 410 right now. So weight-wise, it's still alright. okay The only thing is we have to reconcile is things like swing weight okay and then line angle and stuff like that, so that we build her the optimum club. okay so her club is fine just look at the I think I want to make a bit of changes in terms of the flex because her swing speed has actually improved quite a bit over the Okay. last few years. okay so right now is what is regular flag or what Yes. okay so มันเป็นการอ่าน regular flag so you're gonna be like you're gonna change it to the step Yeah, I want to do a soft step okay. stiff for Vicky, and I think it will work very well for her in terms of helping her transit and then keeping the weight transfer through. okay I think maybe you get a better club if you change maybe do a soft step with you Vicky Yeah. so I think we already have seen the 3D fitting with the junior TK when you're growing up when you get bigger you can use the KVS yeah okay and sure enough you get better club for you โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้ถือว่าได้รับชมวิธีการฟิตติ้งของจูเนียร์ไประดับหนึ่งของน้องวิกกี้เนี่ยเขาจะเป็นก้านที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นก้านที่เราลองไม้ที่ 4 ไปเมื่อสักครู่หรือกับไม้ของตัวเองก็ถือว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไปเปลี่ยนเฟลกให้แข็งขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยการทำซอฟต์สเต็ปนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งที่เราเอามาให้ดูเดี๋ยวกลับไปหาพาร์ทเนอร์ผมไม่รู้หนีกลับออฟฟิศไปแล้วเดี๋ยวกลับไปหาโปรเอ็มกันครับส่วนพวกนี้ต้องขอบคุณน้องๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก everyone we appreciate your time thank you very much thank you very thank you Thank you. ขอบคุณครับน้องๆที่ให้เวลาร่วมกับเราขอบคุณนะครับขอบคุณครับวิกกี้ขอบคุณครับขอบคุณครับทีเคสู้ๆ2คนเดี๋ยวพี่กลับไปหาพาร์ทเนอร์พี่ก่อนไม่รู้ไปไหนแล้วไปโอ้ทุกคนไปไหนหมดเนี่ยเมื่อกี้ปล่อยให้สัมภาษณ์อยู่คนเดียวกลับมาออฟฟิศกันปะเนี่ยอ้าวแนทพี่เอ็มอ่ะอ้าวแล้วกลับมาไม่บอกเลยอยู่ไหนเนี่ยโอ้โปรเอ็มไปไหนอ่ะเมื่อกี้ปล่อยให้สัมภาษณ์น้องเขาอยู่คนเดียวเลย ผมเตรียมขับเฮาส์ เตรียมขับเฮาส์ สัปดาห์นี้น่าสนใจเลย โอ้โหแล้วขับฮันเตอร์ไม่เอาละ เดี๋ยวเอาสิก็น้องเขาแหมคนเขาเข้าเยอะ อ๋อ ผม ตัวนี้เขาตัดอยู่เหรอ ผมมาดูงานด้วย อ๋อเป็นไง มาดูทีมอีดิทเขาตัดงาน โอ้นี่ถ่ายปุ๊บเอาลงเลยแล้วเนี่ย ใช่ โอ้สุดยอดให้อภัยแล้วกันแต่ว่าน้องเขาเก่งนะ ไอ้น้องเก่งมาก เอ้ยน้องเก่งน้องเก่ง คือน้องเขาไม่ธรรมดา ครับนี่คือฝั่งอีดิทที่เราทำงานกัน ใช่ นะก็ อันนี้คือ พี่โจขับ ฝั่ง เฮาส์ ขับเฮาส์ ครับแล้วก็มีหลายๆ ขับ คน เฮาส์ตัด ทำงน ไม่ดีนี่บอกเลยคนนี้เลย คนนี้เลยนะฮะนี่วันนี้นี่เขารู้ออกทีวีนี่เซ็ตผมมา เซ็ตผมมา ครับ ปกติไม่เซ็ตนะ ปกติไม่เซ็ต โหนดไม่โกน เป็นไงบ้างพี่เก่งเทปนี้เป็นไงบ้าง ฟังไม่รู้เรื่องครับผม น้องเก่งนะน้องทีเคกับน้องวิกกี้ก็ถือว่าเรา ถูกต้อง เชิญ2คนนี้มาให้ดูนะ ใช่ พี่เอ็ม เฮ้ย เพราะว่าพี่บอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ดีมาก อืม เพราะว่าไม้สมัยก่อนเนี่ย เด็กเนี่ยเขาคือเอาไม้ผู้ใหญ่มา อืม แล้วก็เอามาตัด อืม ด้วยความยาวที่มันไม่เหมาะสม คือ ใช่ มันเหมือนกับที่เขาพูดอะว่าแบบว่าถ้าสมมติเอาอะไรหนักๆให้คุณ หนักมาก แล้วมันส่งผลกระทบต่อวงสวิง ๆ มันส่งผล และ ใช่ ทำให้เด็กเนี่ยสร้างเด็กสมัยก่อนจำได้ไหมปุ้ยถ้าจับสตรอง สตรองมาก สตรองมาก ใช่ เขาไม่มีแรง ไม่มีแรง คือถ้าเขามีไม้ที่เหมาะที่เบาพอสมควรเนี่ยเขาจะได้จับให้มันถูกเบสิกตั้งแต่เด็กๆ เขาก็เหมือนเด็กเขาก็เหมือนผู้ใหญ่แหละ
ที่จริงๆเขาก็มีแรงในระดับหนึ่งแต่ไม้เนี่ยมันต้องเหมาะสมและซึ่งเนี่ยทางแบงคอกเนี่ยเขาก็ผลิตไม้ออกมาเป็นก้านของเขาเอง ใช่ ที่ว่าเวิร์กมาก ไม้เท่าเข่าเองอ่ะสั้น ไม้ มาก นิดเดียวสั้นมาก น่าอิจฉา ไม้ เนอะเขาแบบมีแบบเขาเก่งตั้งแต่เด็กเพราะเขาแบบได้การฝึกซ้อมอย่างดี ถู ได้ ก มีวิเคราะห์วงได้มีไม้ที่ถูกเด็กไทยถ้าจะไปอย่างนี้ก็ต้องแบบเริ่มถูกตั้งแต่เด็ก ถูกต้องแล้วคือเขาดีมากเขาแบบว่าหลักการแนวคิดแนวอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กลัวเลย คือเขาบอกเลยว่าวงสวิงเขาไม่ต้องคิดมากเขาแค่ตีมันคือซึ่งจำได้ไหมน้องนุกที่บุษบาที่โปรออยที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเรานะเขาเคยเล่าให้ฟังว่านุกเนี่ยไม่ทำอะไรเลยแค่จดแล้วก็ตีเขาไม่ได้กลัวถึงอุปสรรค ตอนนี้เขาเลยไป LPGA เลยตอนนี้ บุษบากรสุขภัณฑ์ แล้วนี่น้องวิกกี้นี่มีโอกาสน้องวิกกี้น้องทีเคด้วยทั้งคู่เลยทีเคนี่เขาจะไป PGA ทัวร์เลยเมื่อกี้ ใช่เขาบอกเขาอยากเล่นเมเจอร์อยากได้แชมป์เมเจอร์ เล่นไป นะครับครับผมนี่ก็คือตอนนี้ที่เราเอามาให้ดู ครับผมพี่เก่งนั่งอยู่เฉยๆปิดรายการหน่อยเลย เป็นรายการหน่อยนะ เอาเร็วรายการหน่อยเร็ว ก็รายการข่าวอันเตอร์ครับทุกวันอังคารเวลา20:30นรายการดีๆนะครับนำข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์กอล์ฟแล้วก็เรื่องราวต่างๆฝาก Facebook ด้วยก็ Facebook ก็เข้าไปชมกันได้นะครับอันนั้นสนุกสนานมากใกล้200,000แล้วใกล้200,000แล้วครับคือทำชมรายการทุกวันอังคารเวลา20:30นเบเดอร์คลับ เบเดอร์กอล์ฟ สวัสดีครับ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 